Assalamualaikum, Abiya, meuseuen na bak mamplam. Gob lam lampôh tanyoe. Nyoe tapajoh boh, boh mamplam nyan, ék hareuem ataupun haleue? Hareuem lah. Kiban cara nyoe? Na sidroe ureuëng geupula bak mamplam, tapi lam lampôh gob, soe pula? Kiban cara gak pula bak mamplam gob lam lampôh tanyoe? Cabeueng. Cabeueng kadang, ha? Ha, cabeueng mamplam, geupula bak mamplam, bak binéh pageue. Cabeueng mamplam ka rhot lam lampôh tanyoe. Ha, imeuboh treuk, tacok boh mamplam nyang rhot lam lampôh tanyoe, nyang cabeueng lam lampôh tanyoe. Tapajoh ék haleue ataupun hareuem, nyan syubhat. Pakon? Pakon bak mamplam ureuëng jéh ka iplueng keunoe lam lampôh nyoe, kareuna ukheue bak mamplam jéh ka ijak keunoe. Tabiat bak kayée nyang na cabeueng, nyan jih ukheue ijak-jak. Han ijak cabeueng kayée meunyoe hana ijak ukheue. Leubeh awai ijak ukheue dudoe barô ijak cabeueng. Man soe kalon, soe teupeue cak peue kheun ukheue ka ijak lam lampôh sehingga ijak cabeueng. Meunyoe teukeudi han tapeuteh, ya, tanyong bak awak peutanian, iyue boh baja bak kayée, bak ujong cabeueng kah? Berarti meunyoe boh baja bak kayée bak ujong cabeueng, payah boh lam lampôh gob. Sama dengan bak mamplam nyoe ijeuem cue. Icue peue? Icue zat lam lampôh gob. Icue ié lam lampôh gob. Nyan kiban huköm, payah koh bak kayée. Meunyoe hana payah bayeue sewa. Kan teuh bayeue sewa, pih han geubayeue, tacok jih boh mamplam nyan. Oh, nyan hana huköm. Hanjeuet cok barangkaho, teutap nyan ata gob. Ha, huköm payah peujeulaih. Keucuali ka geukheun lé ureuëng po bak mamplam, cabeueng mamplam lôn memang ka ijak lam lampôh droeneuh, meunyoe na boh nyang ka lam lampôh droeneuh pot ju keudeh ka lôn peuhaleue. Nyan barô haleue. Nyan. Peue huköm tacok péng bank, tacok kredit bank untuk keupeurluan beuli tanah? Cok péng bank jak bloe tanoh. Óh lheueh nyan jok tanoh, cok tanoh jok keu bank. Meunan biasa keujadian. Bantu awak bank lah. Hai meunyoe teukeudi tacok tamutang sesuai dengan aturan, bak ijab kabul, hana bungong, hana nyoe, hana jih, cok ju. Tapi meunyoe riba, meunyoe teujadi riba, teutap hanjeuet. Bak adat kon mata bloe tanoh. Na ureuëng geuteumanyong, tacok péng bank, tajak bloe méuh, ék sah tameunikah. Méuh kredit. Meunyoe teukeudi hana riba, hana masalah. Meunyoe teukeudi tacok péng bank, tajak bloe méuh. Tacok méuh nyan tamé keu dara barô, berarti peurumoh tanyoe nyan syarikat bank. Teukeudi meunyoe hana ngon bayeue tu kan peurumoh disita kan? Ha, bahaya cit. Ha, kai talek polis lain tu. Ha, bak takue peurumoh tu. Abiya kiban cara tahitong zakeuet keudè, utang bak Cina na payah kira, kira. Ha, utang bak Cina nyan tanyoe tamutang barang idéh Medan. Bak Cina tamutang, tapi watèe ka tamutang kan ka ata geutanyoe. Meunyoe ka ata geutanyoe hai kirém barang, tapi mantong lam utang. Utang nyan geukheun pembelian secara zimmah. Tanyoe kalau tajak keudéh Medan, tabeulanja idéh bak Cina, tamutang idéh, tacok barang nyan tapuwoe keunoe untuk tameukat. Utang nyan gohlom tabayeue, até takeumira, na roh utang-utang bak Cina nyan, roh. Sabab nyang ka rhot dalam utang nyan ka dalam tanggong jaweueb tanyoe. Harta tanyoe lah. Ha. Abiya aneuk i luwa nikah. Meuninggai mantong bayi, kiban huköm meuseu hana taseumanoe? Tak brok akai gob. Ha, payah teumanoe ureuëng nyan. Na aneuk lahé i luwa nikah, tareumpok tanyoe ka meuninggai. Jih nyan ureuëng, masalah aneuk zina, nyan laén lom masalah. Hana salah hai jih, teumanoe lagèe biasa, meunyo hana teumanoe desya teuk. Abiya kiban dosa tameuzina ngon ureuëng inong kon agama Islam, saban cit. Oke, kan maka geumeuzina ngon awak luwa, ngon awak luwa daerah, ha. Laba. Dan kiban cara tataubat, lagèe biasa. Taubat lagèe biasa, tameujanji han tariwang lé. Ha. Ha, tameujanji bèk lé tariwang bak buet salah nyan. Man na payah talakèe idin, bak soe talakèe idin? Hai talakèe idin bak ayah, hai talakèe idin bak ma, kafé meutaturi itan. Ha, zina teutap deungon barangkasoe zina. Payah taubat. Ha, sang nyoe nam bayang meunyo tameuzina ngon awak kafé hana desya. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn sidroe adik ipar. Kiban huköm lôn campur tangan, kiban huköm tacampur tangan keu keuluwarga kak ipar nyang seulingkuh. Sedangkan abang kandong lôn gobnyan dalam rantau. Hanjeuet biarkan orang berbuat salah, teuma tatangani secara arif dan bijaksana. Ha, kakak tanyoe ka salah, karena abang tanyoe hana geuwoe-woe, kon lheueh buet gobnyan ka rangoe sidroe geuh. Ha, geumeuseulingkoh teuk ataupun geumeucewek ngon ureuëng agam laén, peugah beugét-gét. Bék tajak poh, bék pulan, bék pulen. Ha, sabab tanyoe kon hakim. Kiban tatangani, tangani nyan payah. Pembiaran orang lain dalam dosa, maka ikut berdosa. Diam daripada tontonan, ha, tanyoe tateupeue secara nyata ureuëng peubuet salah han tatem tham, nyan tanyoe leubeh salah daripada ureuëng peubuet dosa. Gobnyan leubeh mudah, leubeh nyaman berbuat salah. Abiya meuseu lakoe tanyoe imeu'en game uroe malam. Abiya meuseu suami kuat main chip. Tayue seumayang han geutem, bak babah gobnyan keusel. Karena ka le habéh. Lôn sibagai ureuëng inong gobnyan, lôn peugah, "Hana geudeungoe sapeue lé, Teungku. Kiban kupeugét lakoe nyan." Meunan keudeh lakoe droeneuh. Ha, neusaba-saba, meunyo teukeudi ka habéh chip nyang kanan, neuthôn cien-cien, jak bloe lom. Ha. Hai meunoe, alasan nyang pat, pakon han tem seumayang, hai kuseumayang lé nyoe talu sabe-sabe. Ha. Teutap payah tayue seumayang. Gobnyan geumeu'en game, chip, geumeujudi, gobnyan dosa. Tanyoe teutap nyan lakoe teuh. Bék tajak keubah dosa geutanyoe ureuëng inong teuma. Abiya meuseu tanyoe meunyoe tapeukawen ataupun tarekomendasi meukawen si jahé, yaitu utang nyang hana glah fardhu ain. Nyan peue na saban lagée tabri sie leumo teureundang keu aneuëk manyak ban lahé. Reh. Calon lakoe hana iteu'oh saoh, meudoa manoe hana muphom. Bék lé tapeugah peue laén, doa manoe junub hana jeulaih. Hana glah iéleumé fardhu ain. Ék jeuet tapeunikah ureuëng nyang hana glah iéleumé fardhu ain. Masalah lakoe ngon peurumoh hana jeuet isapeue, nyan kon syarat nyang untuk sah nikah. Syarat sah nikah beuna wali, beuna saksi nyang adé. Cuman meunyoe andai kata tapeukawen ureuëng sidroe lakoe, sidroe calon lakoe ataupun calon peurumoh, hana iéleumé mubacut. Iéleumé fardhu ain, fiqah, tasawuf, tauhid, sita muphom sapeue awaknyan. Sifeuet 20 han glah. Fatihah salah ibaca. Tapeukawen peue bék. Han, ék jeuet tapeunikah awaknyan. Hai tapeunikah jeuet. Man kiban cara nyang ka tapeunikah? Hai ka droe laju. Teutapi nyan tanyoe ka tacampakkan ureuëng dalam keubinasaan. Lé peurumoh singoh jikaru ngon lakoe ikheun barang kapeue sabab hana iéleumé, lé lakoe pih teupuek peurumoh uroe-uroe malam kareuna han sép saba. Kareuna hana iéleumé sapeue sajan nyan. Nyan salah tanyoe ureuëng tuha tajak peukawen aneuëk manyak nyang hana glah iéleumé agama. Nyang keu-10, abiya teukeudi na ureuëng inong. Kalau ada perempuan buka hijab di media sosial, adakah suami itu tanggung jawab dosanya? Meunyo hana geutham, roh lakoe-lakoe. Na ureuëng inong geujak dong bak TikTok, geujak hayak-hayak droe geuh inan, geujak silak-silak ôk inan. Ha, bak media sosial. Sedangkan lakoe hana geutham. Nyan lakoe na salah keu ngon Allah Taala? Salah. Kenapa? Karena dia membiarkan istrinya berbuat salah. Nah, ka lheueh geutham hai patéh, cok api phok baru hi tham. Meunyo teukeudi taphok api, phok kanoe, diphok kulkas. Oh, nyan na cara laén. Nah, nyan ka hana lé kutong jaweueb ilôn. Ci musyawarah kiban bak soe nyang cocok kah? Nah, nyan hai tapeutupat ureuëng pagi. Kiban cara tabayeue fidyah puasa nyang meulingkeue thon keu ureuëng inong. Ha, na ureuëng inong gobnyan hana geupuasa Ramadhan gara-gara meungandong ataupun gara-gara menyusui. Ka meulingkeue thon, gohlom geukada. Nyan kada puasa teutap, óh lheueh nyan fidyah, meunyoe ka meulingkeue thon, berarti boh fidyah. Sithon meulingkeue, keunong saboh mok. Padum uroe geuh hana geupuasa, 30 uroe, geukada 30 uroe. Óh lheueh nyan geuboh breueh 30 aré. Ha, nyan ka sempurna 30 aré. Karena geuyue jok saboh mot. Saboh mot nyan siaré kureueng dua boh reugam. Hai tajok siaré ju keudeh. Ka abéh ata nyang bak keureutah. Assalamualaikum Abiya, meuseu sidroe ureuëng udeb bak nanggroe kafé. Bak nanggroe nyan hana ureuëng meuagama Islam. Bak masa lahé ureuëng nyan sampoe ngon maté. Peue ureuëng nyan geupeumeuáh lé Allah Taala sabab ureuëng nyan ka geuikot ajaran nek geuh? Kiban nyoe? Na ureuëng udeb bak nanggroe kafé. Bak nanggroe nyan hana ureuëng meuagama Islam. Bak masa lahé ureuëng nyan, sampoe maté, peue ureuëng nyan geupeumeuáh lé Allah, sabab ureuëng nyan hana geuikot ajaran nek? Meunyoe na ma na yah geuh, ureuëng peurunoe, i gobnyan teutab desya geuh meunyoe geupeubuet lagée buet kafé. Tapi aneuëk-aneuëk ureuëng Islam, na saboh keuluwarga geujak meuranto lam nanggroe kafé. Lam nanggroe nyan hana ureuëng Islam laén meusidroe. Nyang na tok keuluwarga nyan nyang Islam. Ma sidroe, yah sidroe. Lahé treuk aneuëk u donya, paih lahé aneuëk, maté ma, maté yah, tinggai aneuëk nyan lam kawan kafé. Dan hana soe dakwah teuntang Islam bak gobnyan. Hana trok syariat. Meunyoe lagée meunan, nyan hana salah. Tapi meunyoe na trok Islam bak gobnyan, lagée kafé laén cit. Ha, uroe kiamat masalah. Assalamualaikum, ya, bagaimana hukum orang bagi zakeuet tapi hana geuseumayang? Na ureuëng geubi zakeuet. Peue ureuëng teurimong zakeuet nyoe, peue ureuëng jok zakeuet? Ureuëng gobnyan geuboh zakeuet, tapi hana geuseumayang. Hai zakeuet keunong, karena laén-laén peurintah, seumayang laén peurintah. Meunyoe tajok zakeuet keu ureuëng hana seumayang, ék jeuet. Meunyoe biet-biet tiga, meutamah tiga hana geuseumayang, meutamah tiga geupeubuet maksiet ngon sabab tajok zakeuet lé geutanyoe, nyan han geubi jok, hareuem jok zakeuet keu ureuëng peubuet maksiet. Abiya, lôn neuk tanyong, meuseu tacok bayi baru lahé, hana tacuko, ék jeuet lam Islam? Meuseu ôk bayi nyang baru lahé hana tacuko, ék jeuet? Hai jeuet ka han jeuet mah. Cuman nyan buet sunat. Na aneuk miet bayi ban lahé sunat geuyue cuko ôk uroe keutujoh. Ôk nyan geuyue timang ngon céng méuh. Geuyue timang geungieng padum geuhon, óh lheueh nyan geuyue cok seudeukah, 'an ukoran geuhon ôk geuyue kot ngon méuh geuyue meuseudeukah. Nyan nyang sunat. Hana tacuko, hana masalah. Sabab nyan ata sunat. Ha. Teuma kiban hie aneuk manyak nyan? Oh, nyan hana kutong ilong. Ha, nyang huköm lagée nyan.